Sobat YouTube, pada kesempatan kali ini saya memiliki sebuah lensa kit 1855 Canon yang rusak pada autofocusnya, dan saya akan membagikan tutorial tentang cara memperbaiki autofocus lensa kit 1855 Canon. Buat sobat yang pengen tahu gimana cara memperbaikinya, pengen tahu prosesnya, langsung saja lihat video ini sampai selesai. Oke, langsung saja ke videonya. Oke, pertama kita lepas dulu lensa pada bodi kamera. Kemudian bodi kita amankan dulu, kita simpan. Pada perbaikan autofocus, apa saja yang perlu kita siapkan? Yang pertama yaitu kabel fleksi autofokusnya, karena kita akan mengganti fleksinya. Kemudian obeng plus untuk membuka baut, kemudian obeng runcing, kemudian obeng min, dan pinset atau penjepit. Pertama kita buka dulu 4 baut yang ada di atas lensa ini. Ya, bagian sini kita buka terlebih dahulu. Oke, kita kumpulkan jangan sampai tercecer. Setelah baut terlepas semua, kemudian ada 2 baut ini kita lepas juga. Kita amankan jangan sampai tercecer. Setelah 2 baut terbuka, tutup lensa atas akan dapat mudah terbuka, dan hati-hati jangan sampai fleksi atas ini sobek. Nah, sudah terlihat dalamnya. Kemudian kita gunakan obeng runcing untuk mencabut fleksi ini. Kita lepas dengan perlahan, jangan sampai ada yang rusak atau tersobek. Kita singkirkan ini, kita sungkit. Oke, kemudian kita lepas baut ini. Ada 2 baut di sini. Setelah 2 baut terlepas, kemudian kita angkat ini. Oke, kita pinggirkan dulu. Jika ada yang tersangkut, kemungkinan ada pengait yang pada autofokusnya itu terlepas. Oke, bisa terlepas. Tahap selanjutnya kita gunakan obeng min ini, untuk mengangkat karet ini. Oke, karetnya kita lepas dulu. Kita turunkan ke bawah untuk melepasnya.
sudah terlepas. Kemudian kita lepas lagi baut yang ada di samping ini. Ada 3 baut yang sama, yang ukurannya sama. Lepas. Kemudian setelah 3 baut ini terlepas, tahap selanjutnya kita lepas baut yang di dalamnya. Harus berhati-hati agar kawat yang ada di dalam jangan sampai terbengkok. Kemudian kita ambil dengan pinset atau penjepit ini agar tidak bengkok. Oke, tahap selanjutnya kita lepas 2 baut kecil ini. Satu lagi, oke. Oke, setelah keduanya sudah terlepas, kemudian kita ambil, nah ini ya, ini 2 baut kecil tadi yang mengaitkan ke itu. Kemudian kita buka. Oke, sudah terlihat fleksi autofocus yang patah ya. Ini dia yang patah. Oke, ini autofocus yang akan kita ganti. Oke, kita buka dulu baut ini. Oke, 2 baut, kemudian kita ambil lagi pakai pinset lagi. Oke, agak keras ya, agak lengket deh. Oke, terlepas, bisa kita ambil. Nah, oke, setelah ini kita lepas. Tahap selanjutnya yaitu kita klentek atau kita kelupas untuk fleksi autofocus ini pakai obeng minus. Kita kelupas, lumayan lengket ya, kemudian kita tarik. Nah, seperti ini, agak susah. Tarik. Nah, akhirnya terlepas. Oke, tahap selanjutnya kita ambil fleksi autofocus yang baru, yang normal. Oke, kita pasang di sini. Nah, kita lepas dulu perekatnya. Oke, dan kita pasang. Harus hati-hati, harus pas, jangan sampai menceng atau miring. Oke, pelan-pelan pakai capitan gini ya, agak lebih mudah karena tangan saya agak terlalu besar mungkin untuk masuk, jadi agak susah. Oke, setelah terpasang, kita pasang kembali kawat ini. Yang kecil nih, apa namanya, saya juga kurang tahu. Yang jelas ini fungsinya ya akan berputar-putar saat autofocus berjalan. Jadi berhati-hati jangan sampai bengkok, karena jika bengkok akan merusak kinerja autofokusnya. Dan kita pasang 2 baut tadi. Seperti itu, kita tes dulu muternya, nggak ada yang nyangkut. Jika sudah lancar, selanjutnya
pasang kembali. Oke. Nah, tadi potongannya. Oke, kita lepas perekatnya. Selanjutnya kita masukkan. Harus pas ya. Nah, setelah udah kita lengketkan pada bagian atas ini. Nah, ini udah lengket. Atau fleksi autofocus sudah terganti dengan yang baru. Selanjutnya kita rakit lagi lensa agar lengkap seperti awal. Oke, pertama kita pasang ini, baut ini yang 3 tadi kita pasang lagi. Oke, kita pasang satu lagi. Oke, setelah sudah terpasang, oke, tahap selanjutnya kita pasang ini. Nah, ini yang tadi di baut kecil 2. Oke, kita masukkan sini. Selanjutnya kita baut, kita paskan dulu, jangan sampai menceng. Posisinya harus pas dan ujungnya harus masuk pada penjepit yang ada di dalamnya. Oke, kita baut dengan baut kecil tadi yang 2 tadi. Kita kencangkan. Dan kita pasang ini di sini. Oke, kita baut lagi. Oke, kita coba putar keadaannya atau enggak. Oke, lancar. Tahap selanjutnya kita pasang ini mesinnya ya, motornya. Oke, kita paskan. Kita pasang baut lagi, 2 baut yang panjang-panjang tadi. Oke, sini. Nah, sudah terpasang. Selanjutnya kita pasang ini PCB-nya. Kita paskan sesuai lubangnya. Kita keluarkan fleksinya, jangan sampai terlipat. Kemudian kita gunakan obeng tajam tadi untuk memasukkannya lagi. Kenapa harus pakai obeng tajam? Karena pada fleksi ini terdapat lubang, jadi kita mudah memasukkannya menggunakan obeng yang tajam. Sebenarnya nggak harus pakai obeng tajam, jika ada besi yang runcing pun bisa, tapi saya gunakan obeng yang runcing ini. Oke, sudah terpasang. Oke, kita tutup ini. Oke, kita paskan lubangnya dengan lubang bautnya. Selanjutnya kita pasang penutupnya. Sebelumnya fleksi ini, nah kita tancapkan. Ini fleksi IS-nya, impact stabilizer-nya. Nah, udah. Kita tutup. Dan kita baut yang tadi 4 baut, ada 4 baut. 4 baut yang atas. Oke, kita paskan dulu.
pasang bautnya. Sudah. Dan kita pasang baut yang kecil 2 di sini. Pasang 1, dan 1 lagi. Nah, sudah, kita pasang karetnya. Selesai sudah rakitannya, sudah seperti semula lagi. Oke, penggantian autofocus selesai, tinggal ke tahap selanjutnya. Selesai. Oke, untuk memastikannya, untuk memastikan apakah perbaikan kita berhasil, tahap selanjutnya yaitu kita menguji cobanya terlebih dahulu. Oke, kita pasang lensa ke bodi kamera. Oke, kita pasang. Nah, kemudian kita nyalakan, kita tes autofokusnya, kita nyalakan. Nah, terdeteksi. Jika autofokus sudah berjalan dengan normal, itu artinya lensa sudah benar. Oke, sekian video dari saya. Terima kasih telah menonton. Like jika menyukai video ini, share jika menurut sobat sekalian video ini bermanfaat, dan subscribe bagi yang belum, dan silahkan komen apabila ada pertanyaan. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.